Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, operator sound system, bassnya dikecilkan. Ada gangguan suara. 8 hari yang lalu, saya masih melakukan rihlatud dakwah di Kalimantan Barat. Kaulâ ka Pontianak, Kabupaten Kubu Raya, Kabupaten Mempawah, Bengkayang, Singkawang, terakhir di Sanggau, perbatasan Indonesia Malaysia, Entikong. Belum selesai sempurna di rumah, kaulâ langsung ka Madhurâ polè. Kaulâ adina pesantren ampon 12 arè. Saya tinggalkan lembaga pendidikan 12 hari. Sè kanèser kaulâ, kaulâ adina ma' nyaè 12 arè. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Selalu bertanya, baru saja dia WA, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya," saya bilang. Artinya, yang hadir malam ini sama-sama banyak pengorbanan. Bânnè ghun pèra' jhâghung sè èdhâbu', tapè ghulâ atè locot setiap malam, Pak. Untuk apa kita bersama di tempat ini? Dalam rangka ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi, turut serta memuliakan, mengagungkan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, dhâggi' pakompak mènabi kaulâ ngolok salam iki. Karena artinya assalamualaikum ka'dinto kalau diterjemah, moga-moga ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup di masa pandemi virus corona nèka tidak semua pengajian berlangsung lancar dan aman. Di antara 210 rangkaian pengajian, ka'dinto ada 17 pengajian yang gagal karena itu termasuk zona merah. Dhâddhi kaulâ bâdâ 17 tempat lokasi yang gagal maulid nèka. Alhamdulillah, neng è Larangan, tepatnya neng bârâ' songay èngghi. Kaulâ ma' ta' nganalè songay molè ghellâ'. È ka'dimma maksodda bârâ' songay? Oh. Ontongnga ta' ngoca' tas songay. Berarti bâdâ bâbâna pentas rèya songay. Bârâ' songay. Alhamdulillah, di Larangan tetap berlangsung aman. Dari depan sampai belakang penuh, Pak. Sepanjang kaulâ onjhângan neng Madhurâ nèka, alhamdulillah, kanto palèng rammè. Alhamdulillah. Para hadir, sekitar 30 hari yang lalu, hampir 1 bulan, kaulâ dipanggil oleh Mahfud MD, Kemenkumham. Ada 20 kiai yang dipanggil secara langsung, termasuk Al-Maghfurlah Kiai Sattar. Kiai Sattar nèka di samping kanan kaulâ, sekali lagi nèka. Judulnya Dialog Kebangsaan. Salah satu yang disampaikan oleh Bapak Mahfud MD, Kiai, Indonesia dalam kondisi susah, Pak Yai. Grafik virus corona semakin meningkat. Sementara orang yang tidak yakin dan tidak percaya virus itu juga semakin banyak di Indonesia, Kiai. Lalu maksudnya Bapak apa? Mohon, Kiai, agar kemudian Pak Yai juga bisa menjadi speaker dari pemerintah. Pentingnya masker itu. Kaulâ sekali lagi ini, apa lagi, Pak? Saya bilang. Mohon saran lagi, Kiai. Ya, kalau mohon saran kepada Kiai, atas nama pribadi saya katakan, Pak, selama pemerintah yakin terhadap medis dan mengabaikan doa, pemerintah lebih yakin kepada kecerdasannya sendiri untuk menghilangkan virus dan meninggalkan istighosah, nonsen, Indonesia akan tetap banyak virus di Indonesia, Pak. Saya bilang. Lalu caranya bagaimana, Kiai? Ya, buka pengajian maulid, Bapak. Kibarkan sholawat di seluruh penjuru Indonesia. Saya yakin Allah akan turun tangan untuk juga melenyapkan virus di Indonesia. Lalu berdiri Bapak Emil Dardak saat itu, Gubernur Jawa Timur. Termasuk juga Bapak Kapolda. "Pak Yai, ada jaminannya enggak, Pak Yai?" Saya bilang, "Saya yakin terhadap firman Allah, Bapak. Ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah tidak akan pernah menurunkan azab. Allah tidak akan pernah menurunkan bencana, termasuk virus corona, wa anta fihim, selama kamu Muhammad, fihim, selalu di tengah-tengah mereka. Maksudnya apa? Seken ka ajaranna Kanjeng Nabi, perintah dikerjakan, larangan juga dijauhi, dan sebagai bentuk ekspresi kecintaan, ayo perbanyak baca sholawat. Saya yakin Indonesia akan aman dari penyakit. Kenapa? Karena ada syafaat dan perlindungan dari Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi ingat, Pak, Bu, kaulâ mangkèn ngangghuy masker. Ini adalah ikhtiar manusia. Mangkèn èbukka', Bu. Karena physical distancing kaulâ cokop ka empèyan, memenuhi syarat. Semeter setengah. Arèya kan 6 meter la. Dhâddhi virus rè lonca'na semeter setengah kemampuannya. Srat, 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 pa' kalè lonca' ka kaulâ. Tapi kaulâ yakin, Pak, selama kita yakin terhadap Maulid Nabi, yakin pada syafaat Rasulullah, yakin terhadap keberkahan Allah, mangkèn sè hadir kabbhi bapak pejabat, moghâ-moghâ èparèngana barokah. Jarang loh bapak pejabat itu hadir. Kaulâ Pak Camat, Danramil, Babinsa, Polsek, patèngghina, mon molotan dhi' bâri' endâ' sè hadir, tako' sala jân. Tapè dinna' hadir, alhamdulillah. Alhamdulillah. Masyarakat hadir, para habaib hadir, para kiai hadir, pejabat hadir, TNI Polri hadir. Ini adalah kebersamaan, bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. Moghâ-moghâ èpaaman sadhâjâ. Sekali lagi, nèka ghulâ ngetes suara. Ètekka'aghi. Ma' nyaman kèya ghi suara. Mon bâri' tekka'aghi ghemmet pas jân èlang. Nah, arè apa rè? Aèng panas. Iyâ, bagus. Apa, iyâ, panas dulu lagi. Ini ta' berapa, ya. Ini, kok cè' mènta sè cè' panas. Bagus lah. Inilah, ya, bi' kok mari. An-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabâs tok ka rèng alim ibadah lah. Sampèyan taon sabbhân Kè Sattar. Ta' dâpa' ka sataon, sèdhâ Kè Sattar. Ya Kè Malik satèya. Kok yang sialan ghellâ' apidato. Berarti marè pidato dâ' pas ta' sataon dâ' pikiran. Moghâ-moghâ padâ lanjhâng omor, ghi. Ngabâs ka kiyaè, nanti timbul mahabbah, kecintaan. Sampè' sampèyan adu'a, "Ya Allah, ter lanjhângnga omor Kè Malik. È dhunnya apolong, neng akhèrat ter padâ èpapolong è sowarghâna Allah." Timbul mahabbah, dhâng-kadhâng nyapcap aèng mata, aghili karena kecintaan kepada para alim. Arèya mon ngèdingngaghi bagus, ya. Tapè mon sampèyan pas pidatowan kaulâ dhâggi' du'-nondu', pas ngèddhâ. Ya, aghili kèya dhâggi' rèwa. Jail-jail mereka. Ya, èolangna polè, pategghes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, para habaib, terutama jajaran takmir Masjid Nurul Jalal, èngghi. Kok salah? Segenap jajaran pemerintah, alhamdulillah hadir semuanya, Muspika Kecamatan Larangan, Bapak Camat atau yang mewakili, Babinsa, jajaran TNI Polri, termasuk Polsek, Bapak Kepala Desa, desa napa nèka? Grujugan. Hadir juga Bapak Kepala Desa dari Montok, cuma patèngghi ghâghâ. Nèka Saudara Hendra yang selalu mendampingi saya. Ghânèka sè segghut nyetir kaulâ. Sepanjang kaulâ perjalanan è Madhurâ, ghânèka selalu dhigghâl abdhina kèyaè sè ngaterraghina sebelum jadi kepala desa. Sampè' dhâddhi patèngghi mangkèn. Pagghun. La, la, bân rèpot, sibuk bân ghi'. Bhunten, ghi, bisa. Moghâ-moghâ padâ èpalanjhâng omor. Hadirin kaum muslimin, muslimat, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Ada kemarin beberapa pertanyaan-pertanyaan. Kèyaè, ma' ghi' tembus ka Rasol, Kèyaè, molodhân. Kan bânnè amolod, Kè, arasol iku. Kalau ngoca' colo' ta' bhender, bhender betta iku. Ngormat Kanjeng Nabi nèka ta' ghun pèra' èmolod, Pak, Bu. Ulama menyatakan ala kulli hinin wa waqtin. Setiap detik, saat, dan waktu, pantes abâ' nèka ngormat kalahèranna Ghustè Kanjeng Sayyidul Kainat. Karena Nabi semua ini tercipta. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak. Andai saja tidak karenamu, Muhammad, la jhâ' sakènga ta' kèng karena bâ'en, Muhammad, andaikan tidak karenamu, saya tidak akan menciptakan bumi, planet, dan seisinya. Karena bâ'en, ya, pas èpadhâddhi kabbhi bân ko'. Korang napa ghi' abâ'? Bâdâ polè sè atanya ghulâ pidato ka' ghânèka. Kan budi Nabi Muhammad, Kè, ghâlluwân Nabi Adam. Ma' ta' Nabi Adam bhâi sè hormat, kan ghi' kompoyya ghânèka ghuwâ. Oh, ta' pernah mondhuk orèng lebbi ghâmpang. Nabi Muhammad kelahirannya jhât budi, Pak. Tapi ingat, di Asyraqal Athibai kan dinyatakan, "Fa inna nural masun wasirral maknun alladzi aujadtuhu qabla wujudil asya." Sabellunna kabbhi rè èpadhâddhi bân Pangèran, Nur Muhammad sudah diciptakan jauh-jauh sebelum Allah menciptakan segalanya. Termasuk dhâddhina Nabi Adam. Ècipta bân Allah dâri tana. Nèka Nabi Adam dâri tana. Sè èpadhâddhi manossa. Ècèta' Adam dâri tana, Lèsan, cèthak, lè'èr, tabu' sampè' ka soko. Ketika Allah akan memasukkan ruh kepada Adam, jasad nèka ta' endâ', yu, èpaso'è roh. Roh ta' endâ' maso' ka jasad Adam. Apa yang terjadi? Fa auda'allahu dzalikan nur. Maka Allah memanggil Nur Muhammad yang jauh-jauh sebelumnya sudah dicipta, disentuhkan pada tubuh Adam, baru tubuh Adam mau menerima ruh. Ruh juga disentuhkan nur. Jadi Adam karena berkat sentuhan Nur Muhammad sallallahu alaihi. Nèka mon èkacarèta kabbhi bânnya', yu. Dalam Haikal Hayatu Muhammad. Nèka mon èbâca 3 bulân, ghulâ ta' marè maca. Sè mangkèn kaulâ ta' mungkin apidato 3 bulân neng ka'dinto. Palèng ngettop rè 2 jam la. Arè lo'-lo' rè ko' la. Karna ko' ghi' ta' ngakan jhât molè ghellâ' rèya. Ghulâ atanya ka Hendra, "Ngakanna bilâ rè, Hen? Sabellunna apa samarèn?" "Ca'èpon samarèn ghi." "Siap, ghi." Ngènom bânnya' ghi' buru ghulâ. Para hadir, para rabu, termasuk juga kepada Nabi Ibrahim. Tatkala dia kemudian dibakar oleh Raja Namrud, raja yang zalim, yang tidak mau menerima kalimat tauhid, Nabi Ibrahim rè dibakar è lapangan rajâ, Pak. Èontallaghi ka apoy. Maka tatkala Ibrahim ada di tengah-tengah api, Nur Muhammad dipanggil oleh Allah, disentuhkan kepada api, dan Allah berfirman, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Eh, apoy, bardan, dinginlah kamu, wa salaman, selamatkan Ibrahim yang ada dalam kobaran api itu. Nabi Ibrahim saarè samalem, Pak, lem apoy, kedinginan. Full AC. Dhâddhi apoy rè ta' bisa ngobbhâr orèng kecuali atas idinna Allah. Nèka bisa ghâbây du'a nèka. Sampèyan mon terro ta' katonona. Nèka bâca. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Tes pas dia. Ngobbhâr apoy nèkang, Pak, nèng tes apoy. Patoju', Pak. "Ya Allah, ya Allah." Iyâ, mon ngabbhul, Pak. Jâgâ sampèyan, "Ya Allah, ma' katonon ko'." Arapa ma' katonon? Kan sampèyan bânnè Ibrahim. Bagaimana ketika Nabi Nuh, bagaimana ketika Nabi Idris dan seluruh nabi semuanya, singkat cerita, selamat itu berkat Nur Muhammad sallallahu alaihi. Oh, nèka Kanjeng Nabi. Mon Nabi Adam dari tanah. Mon bu'-ebu' rèya dari tulang rusuknya Adam. Nabi Adam rè neng è sowarghâ, tempat yang paling nikmat. Tidak ada keindahan seperti di sorga. Tapè Nabi Adam ghi' aromasa korang è sowarghâ. Dhu, ma' enga' sè korang ka è sowarghâ rè. Ghi' tadâ' Ibu Hawa. È sowarghâ, Nabi Adam ghi' punya keinginan kaangghuy punya pasangan. Apa polè neng è dhunnya? Arè ko' ngabâlâ, yâ. Dhâddhi, mon bâdâ orèng lakè' ghi' ta' akabin, ghânèka palèng apes, palèng mèskèn neng è dhunnya. Enjâ' èkabâlâ engko' rèya. Saporana ka sè ghi' ta' andi' binè. Arè kan ngènga'è dhâbuna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pernah ètanya'aghi bân sahabat, "Man miskin, ya Rasulullah?" Pasèra orèng sè palèng mèskèn è dhunnya ka'ènto, Ghustè? Kanjeng Nabi ajâwâb, "Miskin, miskin, miskin." Tello kalè tèghâ. "Miskin ongghu, miskin, miskin." Dâ' iyâ. Mon lafat Arab diulang tiga kali, nèka artèna lil mubalaghah, ongghu-ongghu mèskèn rèng lakè' rèya. Sapa orèng lakè' sè palèng mèskèn? Rajulun laisa lahu imra'atun. Iyâ rèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya sè palèng mèskèn. Pabânnya'è ghudhâng bhâkona la. Pabânnya'è mobilla, pabânnya'è sepeda motorra, Ninja, Harley Davidson, bânnya' la. Mèskèn pagghun. Arapa? Aghelluk ka knalpot dhâddhi bân malem. Ah. Enjâ' ongghuwân. Sabhâligghâ nè'-binè'. Miskinatun, miskinatun miskinah, imra'atun laisat laha rajulun. Palèng mèskèn kèya rèng binè', mèskèn, mèskèn. Rèng binè' sè ta' andi' rèng sè randhâ, moghâ-moghâ nemmowa polè. Kenapa? Arapa ma' dâ' iyâ? Karena dunia itu diciptakan indah oleh Allah. Ad-dunya mata', dunia adalah keindahan. Wa khairu mata'iha, sebaik-baik keindahan dunia adalah perempuan. Maaf. Allah menciptakan gunung indah. Allah menciptakan lautan indah. Allah menciptakan sungai indah. Tapi tatkala bertemu dengan perempuan, hilang keindahan alam itu. Songay indah, tapè mon bâdâ rèng binè' mandi'è songay, orèng ta' ngabâs songayya, mestè ngabâs iyâ jiyâ sè mandi. Bhender, Pak, ghi? Kan jhâ' abung-labung mon mandi. Tutup, karena tubuhmu penuh dengan keindahan. Punggungmu menggoda. Apalagi di depan punggung, menggetarkan alam semesta. Iyâ, jhâ' songayya dâlem, kè, mon bâdâ orèng nyellem. Iyâ, orèng nyellem, katèmbhâna kan ngambâng du'ân pagghun, yu. Mara la, Pak, ra soro totop, totop. Wa khairu mata'iha, sebaik-baik keindahan dunia adalah perempuan yang cantik dan berakhlakul karimah. Allah menciptakan gunung indah. Makanya banyak generasi muda sebagai pecinta alam yang setiap saat dia ke atas gunung. Di situ ada banyak bunga-bunga yang beraneka warna. Allah menciptakan lautan indah dengan gelombangnya yang luar biasa. Tapè orèng mon la akabin, yu, ta' osa ka ghunong polè. Karena pada tubuh perempuan Allah lengkap menciptakan segalanya. Nong-ghunongnga bâdâ. Songayya bâdâ. Lengkap bân bu-rombuna bâdâ è dâlem. Mangkana dâ' remma carana? Opènè sè binè'. Bu, ghulâ abahas ghânèka bânnè napa. Kembali ke awal, è masa jahiliyah, yu. Orèng jahiliyah rè mon hamil ngalè kobhur. Tatkala anaknya lahir perempuan, langsung èghâlindhingngaghi, Pak. Tapè mon lakè' sè lahir, èjhungjhung, èpanaè' ka attas cèthak, dan selalu dia berlari-lari di halaman rumahnya, "Telah lahir anak saya laki-laki, telah lahir anak saya laki-laki, namanya Fulan bin Fulan." Mon binè', langsung ghâlindhingngaghi dhi'-odhi'. Ontong bâdâ Kanjeng, bhendhem dhi'-odhi' nè' binè'. Enjâ' ma' dheng-ghendheng ghâllu rèng jahiliyah, jâng. Nè' binè' bhâi bhendhem, dhu odhi'â bân sapa kè' lakè'? Mon binè' bhendhem, Pak. Kanjeng Nabi lahir dengan membawa ajaran yang luar biasa, mengangkat kaum derajat perempuan. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Ini adalah sabda Nabi yang betul mengangkat derajat perempuan. Karena hakikat perempuan bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah amanah dari Allah Subhanahu. Terro ghâmpang rejhekkè, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Opènè binèna." Karena itu adalah amanahnya Allah. Open ka binè berarti open dâ' ka amanah yang dititipkan oleh Allah. Sayang ka binè, empèyan èsayang bân Allah. Mangka dâ' remma sè bhendher, ta' osa ngokor bâlânjhâ mon ka nè'-binè', Pak. Mon terro ghâmpang rejhekkè. Ghulâ sè nèka ka ma' nyaèna. Jhâ' atana' empèyan. Tanggung jawab saya laki-laki memberikan nafkah makan. Ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa. Ini loh ajaran Rasulullah. Tadi urusan ngakan, urusan Kè Malik. Bâ mon ta' atana' ngakan napa? Ia bungkuskan istrinya. Lah, mon ta' bisa bungkus, bawa dia ke Pamekasan, katakan, "Pilih restoran mana yang kamu suka." Itu laki-laki yang bagus. Gentle berarti. Kaulâ sampè' mangkèn 26 taon akabin, sampè' mangkèn ta' èpatana' ma' nyaèna. Arapa? Berkat ro bân malem ko' bâdâ. Mangkana Kanjeng Nabi nèka luar biasa. Ajaran Rasulullah kepada keluarga. Kanjeng Nabi nèka mon ngolok rajina selalu dengan kata-kata yang santun. Dâ'remma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ya Humairah." Mon Kanjeng Nabi ngolok rajina, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ada dua kata Nabi, "Ya Fuadi, wahai belahan jiwaku." Dua nèka kata-katanya, "Ya Humairah." Artinya apa? Ada nada sanjungan, ada kata memanjakan, ada kata-kata perhatian kepada istri. "Ya Humairah, wahai yang merah pipi. Ya Fuadi, wahai belahan jiwaku." Ayo, seppo-seppo rèya, bilâ polè sè nèndhâ Kanjeng Nabi? Mara la, noro' sè laèn mè' berrâ', kata-katanya saja pamapan, tiru Rasulullah. Iya, walau tidak kata-kata "Ya Humairah", tapi kata-kata yang bagus di Indonesia. Mon bâdâ nyai ngocèk sambel è dâpor, jhâi ngoca', "Sayang," dâ' iyâ coba. Mon ta' alonca' bân cekko, ca'na nyai jhâ' ngoca' engko'. "Apa sih, Ayah?" Kobâsana odi' mon. Iyâ, mon sè ghi' dâ-ngodâ, "Wahai Dinda," sè binè' ngoca', "Apa sih, Kanda?" Can tatangghâna, "Ya Allah, masih bâdâ Angling Dharma ma' bârâ' rèya." Pokoknya yang santun lah, qaulan karima, kata-kata yang bagus. Bahkan di Haikal Hayatu Muhammad ada sejarah yang tercatat rapi. Tatkala Sayyidah Khadijah minum, belum selesai Sayyidah Khadijah minum, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ya Humairah, tolong jangan kau habiskan minuman itu." Takerjhât, "Fi muskilah, ya Rasulullah. Apakah minuman yang saya minum ini ada masalah, Rasul? Ada racun, ada sesuatu yang membahayakan?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Tidak. Kali ini saya cuma ingin minum sisa apa yang kamu minum." Bayangkan. Rasulullah manusia pilihan. Kanjeng Nabi manusia yang terbaik, ta' bâji' ngala' rè-karèna rajina, semata-mata ingin membahagiakan istri. Takerjhât Sayyidah Khadijah, "Ya Rasulullah, aku tersanjung, Rasul. Tapi kalau boleh, izinkan kami buatkan minuman yang baru untuk Rasulullah." Kanjeng Nabi kasokan, dan dia berkata, "Berikan saja gelas itu. Kali ini saya cuma ingin minum satu gelas dengan kamu." Kobâsana andi' lakè nga' rèya. Èbâghi gelas dengan Sayyidah Khadijah, ta' langsung èènom. Èlèksèr gelas bân Kanjeng Nabi, èpotèr, dilihat-lihat. Di mana Sayyidah Khadijah meletakkan bibirnya, di situ Rasulullah menempatkan bibirnya pula di bekas bibir istrinya sebagai bukti cinta Rasul kepada istri tercintanya. Allah. Nyapcap aèng mata Khadijah dan dia berkata, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Lebur ta' lebur? Ayo, mbah-mbah sè po-seppo rè. Mon bâdâ nyai ngènom lagghu', sekali-kali mbah-mbah èjhâi rè ngoca', "Nyi, tolong jangan kau habiskan minuman itu." Nèkèt bingkèng nyai. Hehe. Buru'na bân ngala' tang rè-karè. Ko' nèndhâ Kanjeng Nabi, Lè'. Èbâghi gelas, èpotèr kèya bân jhâi. Èlèksèr, di mana nyai meletakkan bibirnya, di situ mbah meletakkan bibirnya pula. Marè ngènom jhâi, nongngep kalènger jhâi. Arapa nyai buru aminna ta' la-bâlâ. Kapora tanoro' ka gelas. Tello arè maso' puskesmas larangan jhâi. Mangkana dhâddhi rèng binè' parhatèn ghi, yâ. Parhatèn ghi. Toro' ajaran-ajaran Kanjeng. Dan Nabi berkata, ghulâ nèngghu, yang juga sangat viral itu, ada di Pakistan, ada di Turki, ada juga di Yaman, ada juga di Arab. Tatkala ada perempuan Arab pergi ke mall, kemudian ada TV swasta yang dia melakukan wawancara. "Ibu, bisa kami wawancara sebentar, Ibu?" Teppa'na nyambi bârâk. Dan dia berkata, "Ibu, kalau misalnya Ibu setelah belanja di mall ini, setelah ini Ibu ketemu Rasulullah, kira-kira apa yang dilakukan oleh Ibu?" Ghâgghâr belanja. Tanpa terasa jatuh belanjaan. Nangis, dia tidak bisa berkata-kata apa-apa. Ka bârâ' ka tèmor nangis. Di mana Rasulullah? Di mana Rasulullah? Saking cintanya seorang ibu kepada Rasulullah. Nangis, Pak. Walaupun dia sebenarnya menyadari, "Tak mungkin kok tapangghi bân Kanjeng Nabi." Tapi karena ada orang yang wawancara begitu, tanpa terasa ghâgghâr sebagai bentuk cinta dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Tuba liman yarani, tuba liman yarani, tuba liman yarani." Ayo pajembhâr tang ommat kabbhi rè yang pernah melihat aku. Pajembhâr tang ommat yang pernah kumpul dengan aku. "Wa amana bi," dan dia beriman kepada aku, kata Rasulullah. Enga' apa jhâ' sakèng abâ' tapangghi bân Kanjeng Nabi? Potona Kanjeng Nabi, Pak. Para habaib kalau datang ke acara begitu luar biasa meriahnya. Habib Syekh, ghulâ kemarin di Pontianak, hadrahnya Habib Syekh, penceramahnya KH Abdul Malik Sanusi. Di lapangan Kubu Raya, Abdus Somad duet dengan KH Abdul Malik Sanusi. Lebur orèng, ghunjugghâ orèng, Pak. Arèya bânnè Habib Kè Malik. Bagaimana Habib Rizieq tatkala datang ke Jakarta? Luar biasa jalan raya, termasuk juga bandara, penuh. Itu cucunya cuma. Bayangkan hari ini, Pak, kalau misalnya ada berita bahwa Rasulullah sudah berangkat dari Madinah menuju Indonesia, enga' apa ghujurra Jakarta, Islam akan menjemput Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kèna bhunten? Enga' apa, Pak? Pas abâ' ta' tatemmo, ya. Abâ' mella' Kanjeng Nabi jhât la sèdhâ. Dâ'emma Muhammad? Dâteng Muhammad bârâ' songay. Bânnè, Pak. Ini hanya ekspresi jiwa. Masya Allah. Nangis sahabat, "Dhu, Ghustè. Dâ' remma to-poto abdhina sè ta' kacapo' ka ajunan, Rasulullah. Èngghi manabi abdhina nganalè ka ajunan, èngghi manabi abdhina nganalè ka ajunan. Tapè kompoy poto abdhina dâ' budi dâ' remma sè ta' kacapo', Ghustè." Kanjeng Nabi adhâbu, "Tuba liman lam yarani. Tuba liman lam yarani. Tuba liman lam yarani." Pajembhâr kèya orèng sè ta' kacapo' ka engko'. Pajembhâr kèya orèng sè ta' pernah nganalè bân apolong bân engko'. Wa amana bi, sè penting orèng jiyâ yakin, parcajâ ka engko', pajembhâr bhâkal èkapolong kèya paghi' bân engko' neng sowarghâna Allah. Kaulâ bân sampèyan tamaso' sè parcajâ, Bu, ghi? Bu, jhâ' sossa, jhâghung sampèyan. Bu, sapa ghellâ'? Bu Kola. Bu Kola. Kola. Bu Kola. Cè', Bu, Kanjeng Nabi nèka sè sèdhâ'â. Kanjeng Nabi sè sèdhâ'â. Tatkala kemudian erruhnya mau dicabut oleh malaikat maut. Pas ètegghu' tanang malaikat maut, "Dhu, ma' cè' sakè'na." Apa dhâbuna malaikat maut? "Ya Ghustè, ka'ènto palèng alos ampon. Ka'ènto palèng alos, abdhina dhibi' tako' sè nyabut erroh ajunan. Ajunan ghi' takerjhât sakè'." Pas molar Kanjeng, "Dhu, molaè nga' rèya la palèng alos, enga' apa tang ommat paghi' mon ècabut bân bâ'na? Enga' apa paghi', Pa'? Matorraghi, matorraghi ka Ghustè Allah, engko' ridha. Cabut tang nyabâ rèya la, tapè tolong tang ommat jhâ' ta' santa' enga' rèya paghi', yâ. Satekkèla mau dicabut, ummati, ummati, ummati. Sè èkapèkkèr tang ommat, moghâ-moghâ Bu Kola, yâ. Yang mengorbankan jagungnya, èkala' è nalèkana ètamennè nga' mangkèn karena Rasulullah, empèyan moghâ-moghâ èrabuna Rasulullah tatkala di ujung kematiannya. Amin ya rabbal. Kaulâ sampè' nga' ghellâ', dhu. Ya Allah, Bu Kola. Iyâ, jhâ' Kanjeng Nabi sè kabhuto paghi', ghi' napa bhunten? Mangkana ghellâ' pas panitia apantun. Si. Ghulâ pas sossa, pas. Malessa pantun apa rè, ko'? Jhâ' engko' ghun ma' satampang karèna bâri'. Karèna apang ta' èberri' lem-malem dhi' bâri'. Èbhu mata kerrèng-cerrèngan dâ' iyâ sih. Dâ' remma carana mangkèn, kana abâ' tamaso' ommat sè ta' kacapo' ka Rasulullah. Kana ghulâ bân biyân tamaso' ommat sè ta' kacapo' odi'in kalabân kahidupan Rasulullah, maka ghulâ bân biyân amolot mangkèn ghi' napa bhunten? Untuk apa maulid, Kiai? Mengenang sejarah kelahiran Nabi, mengingat sejarah perjuangan Nabi, memahami ajaran-ajaran Nabi, agar kita semakin cinta kepada Muhammad Rasulullah. Ini adalah bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa orèng sè senneng cinta ka engko', orèng jârèya èkabhâreng bân engko' pagghi' neng sowarghâna Allah. Jârèya katarèma. Jârèya katarèma. Amin ya rabbal. On. Mon terro maso' sowarghâ dâ' remma kèya, ta' berrâ'. Ajhârna Kanjeng Nabi, billahi ta' berrâ'. Mon bâdâ orèng kèng maso' ka naraka, kèng cè' lalang-palang ongghu. Palang. Banal Islam ala khamsati arkan. Islam dibangun atas lima pondasi dasar. Ajhârna Kanjeng Nabi. Pertama, syahadatu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Empèyan terro mukmin, maca ghânèka tok, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ta' sampè' samennit maca. Ta' osa majâr, ta' osa tèghârâ nolap maca jiyâ. Kan muda Islam. Bhender, Bu? Empèyan mukmin, pon. "Asyhadu an la ilaha illallah." Saya bersaksi tidak ada Tuhan yang pantas disembah dalam kehidupan ini kecuali Allah. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dan saya bersaksi Muhammad betul-betul utusan Allah. Payakin ka dâdâ, sekenin, Mas. Muslim biyân, pon. Mukmin biyân, pon. Rampok, malèng, bajingan sakalè, sowarghâ biyân, pon, Pak. Sowarghâ, pon. Mon pon mukmin lagi. Kèng ghâdhâ ma' ghâgghâ rè sarong ghulâ nèka. Dhu, la cè' lapar ongghu, bro. Apa ta' abhâjâng, ghi? Ta' apasa, ghi? Rampok malèng, ghi? Iyâ. Tapè mon biyân pon maca syahadat dan meyakini adanya Allah, walaupun biyân maso' naraka, Pak, masih ada harapan. Mastè kan empèyan syahadat itu. Makè neng rè'-kerrè' naraka, pagghun paddhâng, bâdâ rèng mukmin maso' ka naraka. Suatu saat èangka' empèyan bân malaèkat Allah akan dimasukkan di surganya Allah. Mangkana sekenin. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Sekali kita Islam, pertahankan keislaman. Jhâ' sampè' murtad keluar dari Islam. Allah tang Pangèran, Nabi Muhammad tang Nabi. Ta' osa maca, ta' osa majâr. Maca'an ghulâ, ma' bisa. Mon ka naraka kan larang. Mabuk, mellè bârâmpa minuman. Narkoba, larang. Sakalè empèyan ètemmo, tangkep, yâ. Kan larang. Neng è dhunnya abâ' menakutkan, apalagi sampè' kilograman biyân, empèyan ancamannya adalah dibunuh di Indonesia. Kenapa masih banyak mengejar? Entar ka Jum'at, wallahi ta' osa majâr. Masjid la keramik. Palèng neng 2 jam. Bân khotbana jiyâ. Sè dhâng-adhâng biyân, oh, cè' pelengnganna neng masjid. Ollè pas sè seppo bân sè maca khotbah. Adhu. Abit, abit. Pas dâ' iyâ bhânten. Masjid la èkeramik, èmermer la. Ada ventilasi angin, kipas la mapan. Ma' ta' pernah è masjid. Subuh neng 2 raka'at, èlakonè ta' dâpa' 5 mennit, coba pon. Coba. Empèyan atakbir, neng 2 jam. Marè sholat tèngghu palèng 3 mennit. Ma' ro'-berro' ghâllu sè asholat. Coba pèkkèr. Padahal sampèyan mon ka tegghâl dâri ghu-lagghu sampè' kol 2. Padahal tadâ' tegghâl sè keramik. Bâdâ tegghâl sè keramik. È taman apa, bâh, mènè keramik? Ma' kowat apolong bân bhungkalatan. Empèyan mon asholat, ta' kèra sampè' celleng, Pa'. Neng lem masjid malolo empèyan putih, ada nur cahaya wudu bân ngajhi Qur'an empèyan. Palèng sè celleng dâina sè. Tapè empèyan mon neng tegghâl sabâ bân arè, Pa', rata cellengnga, Pa'. Dâri dâi sampè' ka ghi'-bughi' ka jib. Kopèngnga celleng, Pa'. Ghi napa bhunten? Islam sebenarnya mudah. Tapi kenapa tidak banyak melakukan itu, Ju? Bu, senneng empèyan enten mon bâdâ lakè sè bisa ngimamin binèna? Senneng napa enten, Bu, empèyan mon andi' lakè sè bisa ngajhi Qur'an? Èdingngaghi, Pa'. Ghânèka binèna empèyan dhibi', kan? Pas tanya'aghi, bârâmpa kalè empèyan ngimamin salama abinè? Jhâ' dhâng-kadhâng empèyan salama 30 taon akabin, mè' bâdâ ngimamin sè binè'. Sampè' sè binè' nangès, "Ka', sekali-kali jadi imamlah, Ka', dalam kehidupan aku, Ka'. Demi Allah, Ka', dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Ka'." Lik-mandellik sè lakè'. Engko' bhendhul bughi' rè nyarè lakona bâ'na. Engko' sampè' rata celleng rèya, karna nyarè nafkana bâ'na. Bâ'na rè sè aduwâ, ma' engko' sè paksa nga' rèya bâ'na. Nangès sè binè', "Ya Allah, Ka'. Ta' ghemma' neng è dhunnya empèyan tang lakè, Ka', neng akhèrat." Mangkana bu-sebbu. Shalatu wassalamu alaik, ya Rasulullah. Sala daerah masjid. Pas jâgâ sè lakè'. Dhâk-dhâk pèpèna sè binè', "Lè', jâgâ, Lè'. Sholat, yu'." Takerjhât sè binè', "Duh, Ka'. Bhuruna ngajhâk abhâjâng. Kan kamu yang ngajak aku sholat kemarin." Pas aghellâ' sè binè', "Capek, Ka'. Dua kali kau banting aku tadi malam." Can sè lakè', "Padâ, Lè', ko' enga' sè èlang iyâ mon tenggreng è jâ-kajâ." Ayo, jâgâ. Pas èciom sè binè', "Dek, demi Allah, kata-katamu itu masuk ke dalam hati saya, Dek. Ternyata aku dan kamu dunia akhirat. Ta' ghun pèra' neng è dhunnya bâ'na tang binè, Lè'. Di akhirat kelak, kamu yang paling cantik, loh, di antara deretan bidadari di surga Allah." Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran, "Duh, Ka' Cellep, Ka' Cellep." Dâpa' ka adâ'na jeddhing, sè binè' ngoca', "Turunkan aku di sini dulu, Ka'." Pas èpandeng sè lakè', "Wallahi, kaulâ senneng, Ka', andi' lakè empèyan mangkèn. Ternyata kau laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Ka'. Kau laki-laki yang tidak hanya kagum terhadap keindahan tubuh kaulâ, Ka', tapi kau tuntun aku malam ini menuju surga Allah. Kau lindungi aku malam ini, Ka', untuk menuju ridho Allah." Pas èghellu' sè lakè', pas èciom bân sè binè', "Ka', cintai aku sejak malam ini karena Allah." Pas èghellu' sè lakè', "Dekap aku malam ini karena Allah." Iyâ, adâ'na jeddhing. Merrè polè sè lakè'. Can sè binè', "Bâcana bhâjângnga, Ka'." "Enjâ', Lè', notot, notot, ghi, Lè', notot." Merrè polè adâ'na jeddhing. Adâ' lo'-lo', Pa'. Sala ngimami sè lakè'. Allahu Akbar. Can sè binè', karè po-copon bân adâ' sakalè, Ji. Tello kalè samalem. Mon pas andi' lakè bisa ngimamin ghu-lagghu, dhu, cè' senneng. Sè binè', "Ka', ayo, Ka'. Ojhân, yâ, ta' sempat ka masjid, è. Cè' terros, ayo, imamin." "Iyâ, Lè'." Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Sè binè' cè' santrè. Sè lakè' atolè ka budi, "Shawwu, i'tadilu, fa inna taswiyatas sufuf min iqamatis shalah." Palaros, Lè', palaros. Can sè binè', "Loros bân sapa, yâ, adâ' orèng sakalè budi." Ma' tèkèr enga' imam Masjidil Haram sakalè. Oja ghighir, Lè'. Ko' buru ngimamin rè ghighiri bân. Mon sè lakè' atakbir, bâh, ghâghâ' patakbirra. Allahu Akbar. Takerjhât sè binè', "Ya Allah, bhâghus patakbir tang lakè'." Iyâ, bâsaghi dâri budi bân sè binè'. Bismillahirrahmanirrahim. Nyapcap aèng mata sè binè', "Kak, hari ini aku bangga punya suami kamu, Kak." Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Andi' lakè tao ngajhi, dhu, jhâ' bisa. Sè sossa mon andi' lakè, sala soro ngimamin pas nèkkang. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè rè." Mon taghâr nèkkang dâ' iyâ. Mè' kèng la bâdâ ghuntengnga lang-malang è dâlem. Bâdâ sè dâ' iyâ, pas ètampè dâ' iyâ, bâdâ. Pas cè' rapeddhâ nga' rèya. Pas sè kowa. Mon capo' angèn, abâs. Rè sè nongngeppa bhâjâng rè mon nga'. Arèya akibat terlalu jauh ditinggal oleh Rasulullah. Kalau di masa Nabi tidak ada khilafiyah. Kalau di masa Nabi tidak ada perbedaan. Kenapa? Contoh salat langsung ngabâs ka Rasulullah. "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Ayo, tang ommat kabbhi sahabat, salat seperti kamu melihat aku salat. Contoh dâri Kanjeng Nabi. Dâ' remma Kanjeng Nabi atakbir, sahabat ngenalè. Langsung, Pak, ètendhâ persis. Ketinggian tangan Nabi, roko' dâ' remma. Èkanalè bân sahabat, tendhâ, sojud Kanjeng Nabi dâ', tendhâ langsung. Ta' osa mokka' kètab. Contohnya langsung pada Rasulullah. Satèya. Mella' ghulâ bân sampèyan Kanjeng Nabi la sèdhâ. Ghuruna bânnya' ta' padâ. Arèya sè dhâng-adhâng ta' padâ. Bâdâ sè coba ngabâs. Ghâgghâr polè. Bahaya rè satèya rè. Coba ngabâs. Wes. Sè cè' mateppan, cè' lessona kok nèngnga. Pon ngabâs. Contoh takbir. Ngenalè. Bânnè neggu' mik nga' rè rèng solat bânnè. Ma' ngabâs mik malolo malolo. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi, ta' osa, ta' osa mik. Bo' sessa, bo'. Tang dhi' sapa dimma ji, Pak, mon ngajhi dhi'. Mara cè' mèra mèjiyâ, cokop ngabâs engko' satèya. Kanjeng Nabi rè mon atakbir, ketinggian tangan Nabi, ibu jari, jempollè loros dengan kedua daun telinga. Gimana takbir? Ketinggiannya. Allah. Mon ètarè' ka budi. Jempollè kan kopèng, tèngghina tangan. Allahu Akbar. Terus, pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada, sederhana. Ta' rowa. Dhâddhi obâ. Sè bâkteng-madâteng ghâllu nga' rèya. Arapa ma' dhâgghâr masang kuda-kuda nga'. Jhâ' ta' acaroka bân malaèkat. Sala takbir, Allah. Arè terlalu ruwet nga' rèya. Ada yang terlalu enjoy, santai ghâllu. Ta' ruwet sakalè mon. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadho'. Sè palèng bâlengngen mon dhi' manto, bâ, oma tao. Imam Ijong, ghibah. Si, emban la towa, bâ. La omor 60, ro. Ghi' ding-duding bân manto. Paloros, bâ, paloros. Can emban, ko' cè' la ta' loros, Jong. Bâ, paloros, parènta rèya. La ngètèk emban ros-maloros. Padahal sè maksod loros jiyâ sapna bânnè bughi kembhânna bânnè. Mangkana sala takbir manto. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can bân, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, Mas." Mon kèra-kèra sak-rosak nga' rèya, soro jhâ' ngimami, Pak. Syarat menjadi imam, lihat di kitab Ihya Ulumuddin. Karangan Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, aqra ditempatkan di posisi pertama. Dhâddhi sè dhâddhi imam, ya, sè bhâghus bâca'anna. Bhâghus bâca'anna rè apa? Bitajwid, ada nada panjang pendeknya ayat, ada mad tabi'i, ada mad lazim muttasil, kan gitu, ada baya. Ada idgham bi ghunnah, ada idgham bila ghunnah. Fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil ma'na ella. Ra teppa' ka ghin. Nyamana dhâddhi makmum. Ar-Rahmanir Rahim. Ghâliyâ makmum ngèdingngaghi. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Jhân makmumma ancor, Cong. Bânnè amin ancor, rosak rè, Pak. Lah, dâ' remma carana? Mangkana, Pak, Bu, mon andi' ana', torè didik kaangghuy tao ngajhi Al-Qur'an. Yang kedua, paham ajaran-ajaran Rasulullah. Agu-onggu'ân, biyan. Ngèdingngaghi ghulâ napa ngèdingngaghi musik ro molè ghellâ'? Aro kan bâdâ tam-taman nyaman, ta' patè paya. Arè engko' sè bânta malolo molè ghellâ' rè. Segera perluan jâ, kok. Pon. Bu, mon andi' ana' torè didik ma'lè ngartè ajhârân aghâmana Allah. Iyâ, tong-ontongan biyan mon è kanto bâdâ TPQ. Tong-ontongan biyan mon è kanto bâdâ madrasah, ada banyak pesantren. Alhamdulillah. Sè wajib ngajhâri pa' embu'na. Bânnè kèyaè. Sè aghâbây biyan. Sè nyaman biyan. Sè ngep-nongngep biyan. Ma' sè la macerdas bâgi ka kèyaè, coba kèra-kèra. Tanggung jawab rèng towa, wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala. Macerdas ana', mapènter ana', tanggung jawab rèng towa. Bânnè tanggung jawab kèyaè. Kèca'an dhibi' biyan. Sè andi' ana' biyan. Sè la macerdas terraghi ka kèyaè. Tèghâr biru kèyaè moro. Apaan kala' koro, Pak? Sè la cerdas ollè 5 taon, èkonè'è pas cerdas, èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Kan bânnya' kèyaè matè rombongan enga' rèya satèya. Teppa'an Kèyaè Sattar sèdhâ, malam itu Hasan Huda, padâ muballigh, padâ kanca ghulâ. Lem-malem Gus Afton, tello'an saarè. Kè Musleh Adnan nè, ngebel ghulâ, "Ca', dâ' remma, Ca'? Ma' kèyaè sèdhâ kabbhi satèya." Tè-ngatè, èghâbây ghulâ Kè Musleh. "Bâ'na bâdâ è dimma, Ca'?" "Pontianak, ko'." Dhâddhi ghi' teppa'an bâdâ Pontianak. Enga', tè-ngatè bâ'na. "Arapa, Ca'?" "Semma' la, Jember bân Madhurâ jiyâ, ko' cem-macem. Ko' kan buru ka Kalimantan Barat, ko' satèya kadhi, ko'." Duh, ma' dâ' iyâ, iyâ, jadi ruwet dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot, mapènter ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Orèng cè' la plengngen mèkkèr ana' dhibi' rowa, ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Coba è kèyaè bâsaghi. È sèko nyaman dhâddhi kèyaè. Iyâ, mon santrè konana ta'zimma luar biasa. Karna doktrin rèng towana mapan, "Cong, mondhuk, Na', ka pesantren. Cari barokah, Na'." Ya dulu, barokah, bânnè nyarè cerdas, penjabat. Karna barokah yang dicari, jhâ' alabânan ka ghuruna. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, Na'. Enga', dinah makè sakonè' èlmona, Na'. Moghâ-moghâ barokah. Ya, mon konana. Jhâ' ngèco'an è pesantren, Na', ya. Pesan terakhir rèng towa rè. Nyapcap aèng matana rèng towa teppa'na ngarè. Jhâ' ngèco', Na'. Makè bapa' rè malarat, pantang dimalèng bân cong. Kenapa? Todus, Na'. Èsabâ' dimma tang mowa, wah. Mon bâ' bânnè temmo ngèco' è pesantren. Dhâddhi ana' rè cè' tako'na è pesantren. Enga' ka kata-kata rèng towana. Ghulâ è compo' bâdâ kan pao. Rajâ è adâ'na masjid. È budiyân nèka rambutan èbinè'an. Sampè' ra-mèra èbungka. Sampè' sa'-massa' èbungka. Sèttonga tadâ' sè èlang mon korang. Kenapa? Kejujuran santri di masa lalu bisa dipertaruhkan. Nga' rèya mon korang. Ghâgghâr pao èbâcco bân santrè. Subuh dâpa' ka kiyaèna. Ya, mon korang. Mangkèn ghulâ dhi kiyaè. 5 taon ghulâ ta' molong pao sakalè. Rombongan naè' ka attas pao santrè. Kapètto', kabâllu' naè'. Pas nyambi bujâ, yu. Iyâ ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Èkarojhâk, ya Allah, ma' dâ' iyâ. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'. Marè konjhângan tageppok bân na'-kana' naè' pao. Cong, ma' èkarojhâk, Cong. Jhâ' ghellâ', saè, colo'na saè bân kongko'. Ma' kèyaèna ta' pamèlo bân dâ' remma. Mon konana, Pa', kèyaè naè' ka masjid, rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Kenapa? Orientasinya barokah. Kalau orientasinya cerdas, iyâ dâ' hubunganna mateppa' sandal bân kecerdasan. Apa ghunana mateppa' sandal kèyaè? Barokah. Maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, pola molè ka masyarakat, èpaghâmpang rejekkè bân ibadana sareng Allah. Itu dulu orientasinya beda, akhlak, moral yang dikedepankan. Mangkèn tadâ' pon. Sandal ghulâ, ghuru segghut mon ghulâ ghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân sandal. Dhu, ma' jâr korang ajhâr tello na'-kana'. Jhâ' sè laèn tarèn dâ' sè ngako. Sapa sè ngala' tang sandal malem? Korang parèksa, colo'na bân kongko'. Masa' ajhâlân dhibi' tang sandal dâri enna' kèra sè. Jhâ' dheng-mangedheng kabbhi. Kèng kaulâ sè entara ka Pontianak nèka, alhamdulillah, bâdâ sè mateppa'. Toron dâri masjid, pas teppa', sapa mateppa' sandal? Abdhina kèya. Dâri dimma? Pacarron abdhina kèya, Situbondo. Tegghu' bângla jârèya, bagus, Na'. 8 taon ko' dhâggi' aè. Dâ' sè mateppa' tang sandal. Bân bârâmpa taon? 2 bulân abdhina. Santrè anyar, alhamdulillah. Bagus. Toron, abâ, ma' becca tang sandal, Jong. Ngampong sakejjhâ' ghi' bhuru ghi' bhâi. Ah, ta' bagus kèya la. Arèya sè matè pèsan tang sandal bân lagghu rè na'-kana'. Oh, la ta' ghenna sakalè sè. Mangkana, Bu, mon ghulâ bân panjhennengngan terro ghâmpanga ana' cerdas bagus, èparèngè barokah, mon ngemban ana' pabânnya' maca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Sambi tegghu. Wa afi abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sambi tegghu ana' sot-kosot, Na', ter salamet dâ' bânna' dâri corona, ter sehat dâ' bânna', tegghu shalawat. Ngèdhâna ana' bhâkal èbhârengngè malaèkat-malaèkat Allah. Jhâ' nyanyi. Lagu-lagu sè korang mapan jhâ' ènyanyi ka ana', memorinya peka. Pas ètegghu ana', "Haredang, haredang, haredang." Pas alonca' apaan? "Panas, panas, panas." Para' ètapor kèlap jiyâ lho mangkana. Mangkana bân Kanjeng Nabi, mon ana' lahir, adanin, agar yang didengar oleh telinga anak pertama kali lahir adalah kebesaran nama-nama Allah. Rekkep ana' lahir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katakan kepada anak, "Nak, Tuhanmu Allah, Nak." Pangèranna bâ'na Allah, Jong. Eppa'na bâ'na rèna Allah Pangèranna. Èbhu'na bâ'na Allah Pangèranna. Lang-ulang, ya. Agar memori anak terekam dengan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Ya, mon rèng dinna' segghut alako ka Jakarta, otabâ Sorbhâjâ, otabâ Malaysia, mèlo ta' ngoca' pa' ra rèng larangan. "Nak, papamu, Nak, papamu ini." Otabâ, "Papimu, Nak, papimu." Ta' arapa kor jhâ' bâli', "Pipamu, Nak, pipamu ini." Berarti sampèyan tarètan paralon mon ngoca' ngaghâni. Pabânnya' ghi, Bu, maca Yâ, ghulâ ta' onèng, ghi. Jhâ' ghulâ ta' pernah mondhuk. Madrasah ghulâ ta' pernah maso'. Iyâ, mon ta' tao maca shalawat, lagu-lagu anu bhâi, pon. Lagu-lagu yang mendidik, ta'adduban. Abdullah, dâ' iyâ, ro. Nama ayahnya Aminah, ibundanya. Ta' arapa, bagus. Mengenalkan keluarga Rasulullah. Kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omma tao lagu rèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal. Rang-ngarang dhibi', "Sutrisno," iku. Can tatangghâna ambu, Bu, ambu, Bu. Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris, molo jhâ' bân. Nyarè sè apal. Iyâ, mon andi' binè, pamapan. Terro ta' sakè' jârèya, shalawat syifa. Ghellu' sè binè, "Allahumma sholli," lè' ter padâ salamet la, iyâ, dâri virus. Ghellu' sè lakè', "Ala sayyidina," bhâreng, wah, "Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha." Kobâsana. Jhâ' pas èghellu' man-nyaman. Pas ètegghu' bughi ka sè binè', pas èsot-kosot. Hidup penuh liku-liku. Para' lu'-bilu' ajiyâ la mon ngajhi la. Yo, pabânnya' maca shalawat. Hampir. Tadâ' la, ya. Minuman terakhir dan pidato terakhir. Para hadir, para rabu, iyalah. Sowarana la nèngghâ' kèya la. Arapa abâ' ma' bânnya' maca shalawat? Arapa abâ' ma' adidik ana' bisa tao maca Al-Qur'an? Karena kita ada batas kehidupan. Ngaghâli, ghi? Nyabâ sè èangghuy empèyan mangkèn, roh yang kita pakai hari ini itu bukan hak milik. Rohmu milik Allah. Kita hanya punya hak pakai, ada batas pemakaian roh. Bhender apa bhunten? Bupati Situbanda. Dia meninggal sekitar 7 hari yang lalu. Covid loh, Pak. Bupati. Dhâddhi urusan kematian ta' adhânte' ghân ghâgghârâ jabatan, Pak. Orèng matè ta' adhânte' malarat orèng, soghi matè, Pak. Bhender. Orèng lempo ta' adhânte' koros, Pak. Lempo matè, Pak. Dhâng-kadhâng sè koros sè odi', arapa? Ta' tèghâ malaèkat sè nyabudhâ. Yâ, la dinah marè sè ècabut, matè dhibi' dhâggi' jârèya. Kematian akan menyusul kita. Uzkuru qati'al ladzat. Ayo paènga' tang ommat kabbhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, qati'al ladzat, sesuatu yang memutus kenikmatan dunia. Atanya sahabat, "Ma qati'al ladzat ya Rasulullah?" "Al-maut." Sè mutus kenikmatan adalah kematian. Mon bhânta matè adâ' nikmat, Bapak. Binè yang asalnya seia sekata, ngoca' sè lakè', "Lè', mon ko' matè kaadâ', Lè', kèra-kèra bân alakè polè apa enjâ'?" "Ah, jhâ' bhânta nga' nèka, Ka'. Ta' mampu saya mendengar itu." Abâlik sè binè', "Mon ko', Ka', sè matè kaadâ', Ka', akabin polè, ta' bhunten, biyan." Ngoca' sè lakè', "Udahlah, tidur. Rasanya kiamat aku mendengar kata-kata itu." Coba empèyan, Bah, tema matè, coba. Lè seminggu, mon ta' akabin polè sè lakè' jhâ' ngoca' engko'. Adâ' cinta dalam kehidupan yang abadi. Pacintaè empèyan mon sè lakè' matè, dipendam. Tatkala mau dipendam, coba tanya'aghi, "Endâ', bhârengin sè lakè', bhârengin. Mè' pendemmaghi, Bah." Ngoca', "Enjâ' la, jhâ' ko' ghi' ta' matè, ko'." Istrinya pulang, anaknya pulang ke rumah, mobilnya pulang, kita ditinggal sendiri di dalam tanah. Gini, betul. "Minha khalaqnakum." Dari tanah Nabi Adam dicipta, jhân ghulâ ghellâ'. "Wa fiha nu'idukum." Ke dalam tanah manusia dikembalikan. Kenapa? Karena kalau Anda tidak ada roh, itu mayit namanya. Mayit itu apa? Bangkai. Bangkai itu apa? Bhâtang. membusuk tubuh sampèyan nèka mon matè. Semakin lama, semakin membusuk. Bâu, bâu orèng. Kan mangkana sompet ka kapas, sompet ka kapas èlong bân kopèng ajâ. Kenapa? Semakin lama aromanya semakin tidak bagus, Pak. Sè bisa notop bâu, iyâ tana rèya, Pak. Totop, Pak. Itu pun sè berdirian, pas ètotop. Di situ tempat kita yang sebenarnya. Bhender napa bhunten? Sala matè, Pak, adâ' regghâ. Adâ', mon sapè matè ghi' bâdâ sè mellè, Pak. Arapa kolè'en sapè paju? Sakilo 16.000, ghi' bâdâ sè nyèndemmin mon sapè matè. Mon empèyan matè, sèra sè mellè kolè'en empèyan? Èghâbây hadra kolè'en empèyan. Iyâ, èghâbây tas, Ji. Duwâs, Pak. Sokona sapè, Pak, makè ta' pernah kaos soko. Bâdâ sapè enna' sè kaos soko? Jhâ' mè' noro'a karnaval. Bâdâ sapè enna' sè ngangghuy sepatu? Bâdâ? Ghedhâ' bân calattong, Pak. Tapè mon sapè matè bâ èketthok kokot, roh, ghântong è pasar larangan, laris manis terjual habis. Kenapa? Karena kokot mènèka la dhâddhi kèkèl, Pak. Campur bakso, bakso kikil. Campur soto, soto kikil. Larang mon kokot sapè, Pak. Coba mon biyan matè. Ketthok ghânto' otak ini din biyan. Uji nyali. Ghântong papolong bân sokon sapè neng pasar. Kemma ghârus to'otta biyan bân to'otta sapè. Nyatana sala matè dâ' regghâna bâ'-abâ'ân, Pak. Bhender. Colo'en sapè, Pak. Makè la bânnya' osengnga bibirra. Èla-jilât malolo. Bâji' ngabâssaghi. Tapè mon sapè matè, Pak, kerra' bibir, rebbhus, dhâddhi cingur, Pak. Campur rojhâk, rojhâk cingur. Jhilâna sapè mon èketthok ta' bestik lidah, saparo jhilâ 70.000 mangkèn. Bestik lidah. Èghuring neng restoran, bestik lidah. 70, ma' rang-larang ghâllu colo'en sapè. Ya, colo'en Kè Malik rèya. Arè larang rè, mon è Pontianak 7 juta rèya. Malaysia 10 ringgit. Ghulâ tanya, "Berapa 10.000 ringgit?" Mangkana, ya, anu, Bang. Èporop, alhamdulillah, Pak, ollè 30 juta. Berarti larang. Tao è dinna' rè bârâmpa ko' ta' paham. Dinah la, jhâ' bâtajâ dinah la. Ta' mungkin nyalèp sè Malaysia rè la. Larang colo'en Kè Malik. Tapè coba Kè Malik mon matè, Pak. Kerra' bibir Kè Malik, rebbhus. Patabâr ka rèng larangan, ya, ghârujhughân. Ya, congor Kè Malik, rè congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'en kèyaè, Pak, ta' paju, Pak. Nao palè colo'en biyan kabbhi, Pak. Bâ mara sè mèkkèr tang colo' malolo. Kan padâ dhi' colo' kabbhi rèya. Dâ' sè paju, Pak. Ya, terakhir, bunto'en sapè, Pak. Makè la apolong bân calattong, roh. Coba mon matè sapè tok-kettok ra'-kerra', roh. Rebbhus, bisa jadi sop buntut, Pak. Mon neng è Malaysia, itu namanya sup ekor. Tello kerra', 30.000, Pak. Maaf, Bu, Ki. Kaulâ ta' bân-bân, ya, Ki, lagi, rè. Kan bâdâ kèya bunto'en, kan? Bâ mara sè omma ta' tao, Pak. È lem sarong jiyâ kan bâdâ, Pak. Coba palè' ka budi, jiyâ bunto' jiyâ. Mon dhin sapè kan bâdâ bâbâ buluna. Mon sampèyan ghi' nyangsang neng è attas jiyâ. Coba mon pa'-bapa' rè matè, pas kettok jiyâ. Ra'-kerra', palèng dhâddhi tello kerra' dhin biyan. Iyâ, mon sè rajâ, lèma kerra' berarti dhin biyan. Iyâ, mon sè kènè', sakerra' satengnga. Sabâ' ka tobung, patabâr ka tatangghâ, "Ya', ya', sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakana, Pak? Cè' dhin biyan ghi' ta' kella, cellengnga bâttonga jârèya dhin biyan. Allah tidak melihat warna kulitmu. Allah tidak melihat kecantikan dan ketampananmu. Allah tidak melihat kekayaanmu dan pangkat jabatanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Makanya syahadat sekennèn, salat lima waktu kerjakan, zakat bagi mereka yang mampu, Pabânnya' sedekah, kepedulian kepada mereka yang lain. Haji bagi yang mampu dan puasa di bulan Roma. Lima hal kerjakan, faqad tammah, maka ongghu-ongghu pan pon samporna Islam berarti. Moghâ-moghâ bisa ngalakonè pan-ponapan sè èdhâbuwâghi Kanjeng Na. Pon, nèka pon cè' ghâgghâr ongghu pon sè ghulâ nèka. Moghâ-moghâ rajâ manfaata. Maca la ilaha illallah dâ' ka para bângaseppo. Termasuk Kè Sattar sè ampon pernah ngèssè'è kanto, kirimi kalimat tauhid ini. Moghâ-moghâ dâpa' mangkèn, ya, dâri larangan nèka. Èkèbâ bân malaèkat mangkèn, ya, larangan, ya. Ngèrèm Fatihah, sapa sè mimpin? Kè Malik, kabâlâ bân malaèkat dhâggi' ka Kè Sattar. Duh, Kè Malik ghi' odi'. Kadhibi' èberri' berkat bân Kè Malik. Akadhi malolo bân kaulâ Kè Sattar, Masya Allah. La sèdhâ Kè Sattar. Inilah hidup. Èngghi napa enten? Karena padâ ta' ètemmo, ayo pabânnya' istighfar ka Ghustè Allah. Tarè maca la ilaha illallah nga' nèka. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sareng la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur. Ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asanallah bifadlillah. Sareng, la ilaha illallah, la Muhammadur, wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alaw wansuru lillah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah Muhammadur. Sanajjhân abâ' bânnya' dhusa, sanajjhân abâ' ta' patè bhâjheng cakang ibadah, rajâ dhusa ka Allah, tapè di ujung kematian, karena abâ' ngormat Kanjeng Nabi, segghut maca shalawat, mudah-mudahan di ujung kematian menjadi orang yang husnul khotimah. Enga' jhâ' alabân ka rèng seppo duwâ'. Nèka syarat bhâghus husnul khotimah. Rampok, malèng, bhâjingan, pejabat, tapè bhâghus ka rèng seppona. Dinah makè la jahat, tapi di hadapan orang tua dia kerdil. Dia selalu berikan senyuman orang tua. Èyosso sokona bân arè dicium. Sampè' embu' nangis, "Na', terro salamet bân, Na'." Amin. Ridho Allah fi ridhol walidain. Ridho Allah karena ridhonya kedua orang tua. Dinah makè rampok, malèng, tapè bhâghus ka rèng towana. Ada harapan di ujung kematiannya menjadi orang yang husnul khotimah. Dinah makè la kèyaè, pejabat, pengusaha, tapè bângal ka ebhu'en, segghut nyatè'èn atèna ebhu', èpanangis ebhu' bân arè. Di ujung kematiannya, dia dikhawatirkan akan menjadi orang yang su'ul khotimah. Aghâlè, ghi? Na'udzubillahi min ghulâ bân biyân kabbhi dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Angka' tanang torè. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. 1 jam setengah saya ceramah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Èbhu, mon coma ngèdingngaghi pidato kaulâ, cukup onḍhu di YouTube, ketik ceramah Kak Abdul Malik Sanusi. Perjalanan dakwah kaulâ sè neng Kalimantan ghi' buru sudah masuk semua. Sampèyan malè onèng ka ma' nyaèna. Ghellâ' ojhân teppa' ka, ghellâ' majungin ma' nyaèna pakai speedboat. Terros pajungin bân ghulâ. Coba ma' nyaèna anḍi' ana' empa', pon. Para anḍi' akompoy ma' nyaèna. Tapè coba abâs, persis na'-kana' SMA kelas 2 ghi. Ma' ngodâ ghi, open ghi Malik. Kènè' ta' èpatana' bân ghulâ. Oke, benar ta'? Makanannya selalu saya jaga. Menunya ghu-lagghu rawon, siang lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel. Amènnya' bughi ka ma' nyaèna sampè' mangkèn. Arè pa'-bapa' ta' iyâ, coba. Oh, mon èberri' lop-kolop malolo. Ghu-lagghu dhun labu. Toroy, maronggi. Lem-malem pas èberri' arno. Iyâ, oḍi' ka oḍi'na, kèng pas sè binè' ro lempona bu kalembuwân. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè'. Dhun labun merrè, Ka', ta' nyaman sakalè. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, èngghi. Pon, saka'ènta bisaos ḍâri kaulâ. Korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. In kana li khata' afwan katsir. Wallahu wal muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.